gençler. Sakatlık işte. Beni bunu... Efendim gözünüze ağzınıza kürek kaçmasın. Hop. Senin yavşak enişten. Beni pavyona alıştıran. Senin yavşak enişten. Diyecek bir şey bulamıyorum da. Dur söyleyeyim. Senin yavşak enişten. Yarelim yarla. Dokumacı kızlar yarelim. Allah! Aman da kızlar yalenli yallah. Dokumacı kızlar yalenli yallah. Kilimci kızlar Mert senin kırmızı ışık nerede? Aralık diye oynuyor. Pavyon gibi yapıyor. Varsa eğer çıkışı ver lan. Kırmızı ver. Tam Ankara gecesi oldu. Yansın. Ama 2 kişi olmuyor. Herkesin oynaması lazım. Volkan açsın oradan bir şey. Bak bak yağmura baksana. kız saçların ne kara. Ondan olur ne kara. Esmer. Ya saçların ne kara. Böyle yavşak şarkı olmaz. Nasıl bir yavşak söylüyor. Adam felsefe yapmış oğlum. Diyor ki ne kadar civata varsa o kadar da samım var. Ha, bak Emre'ye gel. Aç Doğukan bir şey hadi. Erik Kala'yı alıyorsun. Serkan'la müzik ya. Yok Doğukan Serkan telefona da. Volkan'da mı?